Give me power, give me power, give me power, give me power, give me power. Dumelang Basotho, ke Lekgowa Mofolo ho tloha Sothuleo Manufacturers, Pty Ltd. Ka hare ho Sothuleo Manufacturers, re na le brand bo bitswang Sothuleo. Sothuleo ke brand bo e leng hore bo qadile ka 2013. Ha re etsa production ya rona, re ipapisa le tsa moraorao tse batho ba di thabelang. Sothuleo e focusitse haholo ho batjha, ho focusitse le batho ba baholo. Competition ya Vodacom Lesotho local brands and threats ntse tswela pele. Ka hona ke kopa Basotho hore ba kene leqepheng la Vodacom ho Twitter le Facebook. Ba voutele Sothuleo. Le wa holo ka Vodacom ka hore fa monyetlo o moholo ha kanana bakeng sa hore re ipapatse haholo bathong ba nentse ba sa re tsebe ba se ba re tseba hona jwale hore Sothuleo ke brand bo e leng hore bo teng bo ya phela ebile batho ba bo rata kapa ba ka bo rata. Ke leboha hape le Vodacom ka sohle se ba re etsetsang sona monyetla e re ba re fang yona ya hore ba re be matjhabeng hore ba matjhaba re bone ba bile ba bone le brand ba rona le Basotho hore ba tle ba kgone hore ba tsebe ka brand bona ba rona ba Sothuleo. Ke a leboha. Give me power, give me power, give me power, give me power, give me power.